2021 hk'awꞈ, February 23 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, laˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 64 maˬ ka naˉ 8 maˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 64 maˬ ka naˉ 8 maˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ jeꞈ nehˆ hk'e hpehꞈ leh, nawˬ lehˬ mvuhꞈ hk'u te paˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ. Suhˉ ve hko teˇ maˬ awˬ paˇ lo vaˇ pfuh teˇ pfuh cawˬ taˍ ve yoˬ. Suhˉ ve hko hk'aw lo iˉ kaˆ shawˍ keu taˍ ve fiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hko awˬ jaˇ lo cawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ tcuhˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, hko shehˍ hpaˇ lehˬ vaˇ pfuh geh lo laˬ leh vaˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Vaˇ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hu ve haꞈ shaˉ taˍ ve, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ yehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, nawˬ loˍ k'o ngaˬ htaꞈ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ cehˬ htaꞈ ngaˬ htu baˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ k'aˉ htaꞈ ngaˬ le baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ cehˬ htu baˬ leh oˉ k'oˍ tawˆ cheˆ leh awˬ k'aˉ le baˬ laˇ k'o, ngaˬ vaˇ cehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ te k'o ngaˬ yehˇ maˇ g'a k'oˆ ve, oˇ hk'e k'o nawˬ yehˇ nawˬ a loˍ yoˬ k'oˆ piˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ htaꞈ g'a jeˆ hkoˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ tcuhˉ hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ g'a dawˆ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, po htoˇ ve jeˆ kaꞈ k'awꞈ jeˆ hkoˇ laˇ leh awˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ dawˆ hk'ehꞈ laˇ-oˬ k'o, ngaˬ awˬ vaˇ maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e maˇ te k'o nawˬ htaꞈ ngaˬ yehˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'o nawˬ yehˇ g'a tuˬ ve law k'o nawˬ te gaˇ ve hk'e te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh vaˇ cehˬ chi awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ aꞈ piˇ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ chi vaˇ cehˬ chi ve htaꞈ htu leh, awˬ k'aˉ le baˬ leh oˉ k'oˍ tawˆ cheˆ leh jeˆ hkoˇ leh awˬ hk'aw ve awˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ hk'ehꞈ leh, oˇ hko jaˇ lo tawˆ leh lawˬ k'aˉ lo cawˬ ve iˉ kaˆ htaꞈ ca tcuhˉ veu laˇ leh, hko awˬ hk'aw lo tcuhˉ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, hko awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ daꞈ la leh, suhˉ ve teˇ hpaˍ, suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ daꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Vaˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ, yawˇ ve awˬ cehˬ lehˬ awˬ pfuhˇ awˬ hk'aw lo yeˬ ve ceh ceh, yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ k'o, yawˇ lehˬ ha ma maˇ k'oˆ, hk'awꞈ lawˇ maˇ k'oˆ, hk'aˉ juˬ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ yehˇ ve awˬ hk'eun laiˉ ceuˬ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ tcuhˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 64 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ jeꞈ nehˆ hk'e hpehꞈ leh, nawˬ lehˬ mvuhꞈ hk'oˆ te paˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ, vawˆ ciˇ leh te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ tehˆ maˍ laˇ ve jeꞈ nehˆ leh mvuhꞈ hk'oˆ te paˍ, mvuhꞈ hk'oˆ te shehˍ hpaˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve jeꞈ nehˆ lehˬ, iˉ kaˆ mawˬ kawˍ hpehꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Kawˍ laˬ k'oˆ ehˉ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'a iˉ kaˆ keu dawˬ kuiˬ hkeh ehˉ hpehꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Jeꞈ mvuhꞈ hk'oˆ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, jeꞈ nehˆ chi awˬ mvuhꞈ hk'oˆ te paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ leh, mvuhꞈ hk'oˆ te paˍ yawˇ te gaˇ ve hk'e te g'a htaˇ hehꞈ, awˬ bon cawˬ ve yehˇ hk'eun mawˇ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Iˉsaˍyaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Jeꞈ nehˆ yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te gaˇ ve hk'e te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a peu-eˬ hk'a biˇ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a biˇ chiˇ aꞈ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ na ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na na-e te leh, Saˍtanˍ ve hkawˇ htaꞈ na leh Saˍtanˍ paˇ lo chehˇ-a leh, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ hpehꞈ la hk'aˇ maˇ cawˬ. Saˍtanˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, daꞈ hpawˇ maˇ chehˇ leh, luˬ hpawˇ tiˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Saˍtanˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chehˇ-a leh, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo hpehꞈ gaˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Ca taw G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la gaˇ ve k'o, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hk'a biˇ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, yeˬ iˉ shiˍ maˇ heˆ k'o a luˉ shiˍ teˍ lehꞈ ve htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. A luˉ shiˍ, a luˉ teˍ teˇ hkehˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon, a luˉ shiˍ chi lehˬ caˉ hpfuhˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ guˬ k'uˉ hk'ehꞈ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. awˬ kaˍ awˬ nu aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ shuˍ teˇ hpaˍ geh keu teˍ nehˆ leh awˬ shiˍ mehˉ k'ai htaˇ hk'a gaˬ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. A luˉ shiˍ maˇ mawˬ k'oˆ htaˇ, a luˉ shiˍ teˍ ve teˇ hkehˇ ngaˬ hui g'a caˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, a luˉ teˍ teˇ hkehˇ ngaˬ hui caˇ gaˇ ve k'o, a luˉ shiˍ awˬ shiˍ g'euˆ lehˬ cawˬ ve ceh ceh k'o, ngaˬ hui a luˉ teˍ lehꞈ maˇ g'a. A luˉ teˍ lehꞈ gaˇ k'o, awˬ shiˍ g'euˆ lehˬ ve g'a mehˉ k'ai ve yoˬ. Awˬ g'uiˬ k'oˆ g'a hk'ehꞈ baˬ ve yoˬ. G'a caˇ hpfuhˇ laˇ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Shuˍ aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ teˇ hpaˍ geh hkawꞈ teˍ laˇ ve hawehˬ keu laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon mehˬ jaˇ ve awˬ chiˇ teˇ hkehˇ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Awˬ hoꞈ ha mehˉ k'ai awˬ kaꞈ mehˬ jaˇ ve awˬ chiˇ teˇ hkehˇ hpehꞈ la g'a ve. Chi hk'a shuˍ yoˬ le, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. K'ai tcuh laˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ yoˬ. Teh taˍ laˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ tuˬ ve, chi ve te laˇ, oˇ ve te laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ, Chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ taˆ. A shu yawˇ ve a loˍ baˬ taˆ, ngaˬ ve a loˍ tiˉ te, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ k'o. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ k'o, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˇ ca shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ leh, yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ tcuh taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, ngaˇ ca ve kanˉ, ngaˇ ca ve dawˇ hk'aˇ, ngaˇ ca ve nyi ma, ngaˇ ca ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a baˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ hkawnˍ shaw paˍ Maꞈhtehˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, chaw awˬ hk'oˆ nyiˇ leh baˆ leh awˬ hkawnˍ shaw caˇ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ g'a chiˇ baˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw ve hpu g'awˆ ve htaꞈ chiˇ baˬ taˍ htaˇ, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'a leh, maˇ hkoˆ k'o maˬ hteꞈ maˬ shaˇ chaw nyi leh kaꞈ nyi maˇ tawˆ tawˆ e ve naˉ k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw mehˆ k'o ngaˇ ca paˍ teꞈ chiˉ maˇ heˆ heˆ e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, yawˇ hui ve kanˉ hk'a peu-eˬ baˬ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha awˬ pon tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpehꞈ tcuh piˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ k'o, peuˆ ve peuˆ jaˇ ve maˇ tcuhˉ ve aˉ htaw kaꞈ G'uiˬsha yehˇ g'a ve yoˬ. A yeˇ uiˍ ve awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ htaˇ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ puiˉ, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te, teꞈ chiˉ maˇ te g'a k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve k'o, G'uiˬsha yehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon cawˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ pa kaꞈ maˇ shawˍ, awˬ e kaꞈ maˇ shawˍ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ shawˍ shawehˍ te leh, chiˇ baˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ heh hk'aw lo yawˬ ehˉ g'a hawˉ chehˇ ve Daˍviˆ ehˉ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ hpehꞈ la g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˬ hawˉ paˍ ve chehˇ kuiˬ lo te leh, jawˇmawˇ lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ teh piˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma le. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui pa maˇ g'a, peˍ maˇ g'a, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ te laˇ g'a shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hkui nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve a yeˇ maˇ uiˍ. G'uiˬsha awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ hk'oˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, nawˬ lehˬ jeꞈ nehˆ hpehꞈ ve, jeꞈ nehˆ lehˬ mvuhˇ hk'oˆ teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo hk'a peu-eˬ hk'a biˇ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'a biˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve k'o, G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tawˆ la piˇ tuˬ pa taw, hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ leh te ve k'o, awˬ leh meuˇ nawˬ ve awˬ hoꞈ ha kaꞈ mehˉ k'ai leh, neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaw ve awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve hawˉ lo ngaˬ hui g'a chehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve, ngaˬ hui te maˇ puiˉ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ keunˍ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui maˇ dawˇ law ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yehˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ jeꞈ nehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ mvuhˇ hk'oˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ hk'oˆ hpehꞈ gaˇ, ngaˬ jeꞈ shiˍ hpehꞈ gaˇ, ngaˬ chi ve hpehꞈ gaˇ, oˇ ve hpehꞈ gaˇ k'oˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui chiˇ aꞈ k'o, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh chaw yaˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve hpehꞈ tawˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e yuˬ yehˇ laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.